Local, local gas, gas. Sarwi kaham. Hwnkhe belai kheno tongthogwi ma tongo. O Jotonbari bisi Boidyabari o jaga phaiwi norok bai malaiwi. Hwnkhe agini simino almost 2 sapta agino kok chaplaijak tongmani o jaga phainai phainai hinwi. 2 sapta age to aphuru kunu ticket ni bo declaration bo rijak kunu wngya kho. Aphuru simino o jaga joining program kaisa tongo hinwi sahorjakmani balukha. Khlainai khlainai hinte hinte ang bo talka jaga somoi swlabya wng tongmani bagwi, somoi mili laiya mani bagwi sokpai maya wng thangkha. Hwnkhe ang uansugwi maya je o jaga ang prarthi wngwi ba candidate wngwi sokpainai hinwi. 2 sapta age jodi se phaikha hwnkhe Gomoti district ni YTF president wngwi se o jaga norokno joining program o joining nakhamo. Kintu Bubagrani bisas khaimung bai Bubagra ano dagi rohorkha, songwi rohorkha je ei baro Nutun Bazar Malbasa o thangdi, nwng jonogon bagwi samung tangdi. Thangnai 2021 o aphuru daito wngwi yapharjakha chini Madam Dolly no. Thani 5 bosoro chini Madam Dolly bo motamuti samung kaham no tanglangkha chini ADC o rang kom ni bisingtwi phano. Hwnkha hwnkhe tabuk o sujuk ano yapharjakha. Hwnkha hwnkhe o yapharjakmani bisingtwi bwskango bahai khe samung tang thangnai. Thani 5 bosoro bwswk samung wngkha, abo se teibo samung kwbang khlainani bagwi chwng ma chaitok lainai. Hwnkha hwnkhe chwng o jagao hajing chini sabhapati saka, main hwnkha hwnkhe bini si ba Sujoy ni ba o candidate ni. Main hwnkha hwnkhe o election ba o candidate ba o Sujoy Uchoi ni ya. Main hwnkha hwnkhe chini Tiprasa ni si. Tangwi o election, tangwi o election, thangnai 2021 election slai teibo nangkukmani election hwnkha hwnkhe, thangnai 21 election o chwng jotono ongkhorkha, samung tangkha. Kom somoini bisingtwi chwng kaisa ancholik party, kotor party wngwi chwng ADC no dokhol khlaikha, ADC chini wng thangkha. Chwng ADC no banchok ri narwk mankha, rokha khlai narwk mankha. Soboni yakni, CPIM ni yakni. Je CPIM chini ADC no bosor bosor thwngwi, chini ADC elaka o rang rohorya khaiwi, para para amchai amchai chini Tiprasa elaka o na lama kaham tongo, na twi nwngjaknai subida tongo, na school kaham tongo, kono phano chwngno sujog subida riliya khaiwi, rang rohorya khai toni rijakkha. Khe abono naslewi no 2018 o no chwng CPIM o naslewi cholo paltai hinwi chwng IPFT tai BJP no joto chwng milogwi logi riwi CPIM no swlaiwi kwtal sorkar swnamkha. Kaisa kwtal asa bai CPIM le hamliya chaliya haini bagwi bini jagao tai kaisa dol phaikha hwnkha hwnkhe chini Tiprasano rokha de khaino. IPFT bo Tipraland ni bagwi khorang tisai tongo. Chini Tiprasani odhikar ni bagwi khorang tisai tongmani ba phaidi chwng bono logi laini hinwi IPFT bai BJP jut sorkar wngwi chwng 2018 o phaikha. Aphuru chwngno kwbangma BJP no hoite kwbangma chwngno swmai tangjakmani chwngno khna rikha. Miss call rikha hwnkhe chakri. Aphuru ang politics o kwrwi kho, rajniti o kwrwi kho. 2018 o lekha pora pori complete. He kaisa asa ang bo. Lekha pora paikha ba chakri kaisa manwi songsar khawi tongsinani hinwi, family khasinani kaijagwi hinwi. Hwnkhe ang bo 2018 o miss call ri naijakha chakri da mano hinwi. Miss call rikha chakri maliya. Tabuk jora 2018 ni simi 2026 jora, tabuk bortoman jora, kebo khoroksa tikhlai phunukdi miss call riwi chakri mankha hinwi, kebo maya. Obo hai khai chwngno thwngjago. Tai bai khe thwngjakha. Bosoro 50,000 chakri rinai hinwi. Bosoro 50,000 chakri. Tar mane 2018 ni simi tabuk jora koi bosor wngkha? 8 bosor running tabuk. Khe bosoro jodi se 50,000 chakri wngkha hwnkhe 2 bosoro 1 lakh chakri, mane 8 bosoro 4 lakh, 4 lakh chakri rinani kok tongmani borok. O chakri bo thangkha, je mani tongni chakri rok se borok se ulta kogwi tongmaio. Je interview tikijak, borok tabuk phano offer letter maya khe achugwi ma tongmaio. Obo hai khe chini Tiprasano thwngjagwi tongo. Chini Tiprasani tabuk jagani odhikar kwrwi, o nokthai, nokthaini jaga, kagoj ba porsa toni tong kwrwi, kuno guarantee kwrwi. Tini khwna jori se sorkar o yang twi lama lainai, highway lainai wngkha khe khotipuron nanani bagwi bo proman phunukdi. Nini jagani proman phunukdi, mo nini de nini ya de. Proman phunuk maliya, jagani khotipuron bo maliya. Othoso o jagao naichuchuni simi tongwi phaijak jaga se. Haiphano proman phunuk maya. Proman jori se abo proman swnamnani bagwi, jephuru chwng lekha kagoj swnamnani bagwi thangkha hwnkhe, chini odhikar kwrwi, ADC o abo hai power rijak ya. O jaga kagoj lekha swnamjaknani power saboni yago? Rajya sorkarni yago. Rajya sorkar sabo chalogwi tong, bukung kolok rok chalogwi tongo. Sujak kotha. Kubui kok abo. Khe borok chalogwi tongo hwnkha khe chini borokno jaga kagoj rina muchungya. Tini yang tei highway lai thangkha. Highway lai thangnai rokni bisingtwi kwbangma borokni jaga, kwbangma borokni jaga najakha. Baksa borok khotipuron kaham khe maliya. Tangwi jaga, o jagani odhikar chini kwrwini bagwi. Oboni bagwi se chwng lorai khlai man tongo. Jora kwbangma bibhinno rokomo thwngjagwi tongo chini Tiprasano. Chwng siya, chwng kha khe chini labni bagwi hinwi uansugo, kintu ukluk twi wngkha khe chwngno abo ukluk twi thwngjagwi tongo. O kokno ang bar bar ma sao. Sorkari nok, sorkari nok hinwi chwng malai rijago chwngno. Rang bwswk man? 1,30,000 rijago. 1,30,000 bai nok da swnam man ba? Swnam maya, khitai nok swnam manai. Nok kuno din swnam maya. Hai phano o 1,30,000 manani bagwi nwng nok tangwi ma phunuknai. Photo ma bujagwi photo ma phunuknai. Hwnkha hwnkhe se rang tei kaisa kisti happhine, prothom kisti hapkha nok tangwi ma phunuknai. Apaisa tei kaisa kisti hapnai. Hwnkha khe tabuk jora je borok chini Tiprasa rok sorkari nok manwi je tangwi complete khainai rok jotoni loan najak tongo, othoba bank ni loan, othoba nini Bandhan hini tom hini bibhinno jagani loan najak. Jori se o sorkari nok maya wngkha khe loan bo nana nangla khamo. Kintu sorkari nok mankha, complete khai ma phunuknai, paisa rima phunuknai, rang pura nanani bagwi, haini bagwi chwng loan rok manao. Kwbangma chini Tiprasa buma bupha rok o loan ni bagwi sat boni bwsa bwtwi no school o thangnani bagwi fee rok kaham khe rimaya. Tangwi loan tongmani bagwi. Ei chwngno omo hai khaiwi bwskang twiya ukluk twi khaiwi chwngno thwngjagwi tongo. Bura batta, bura batta o maso 2000, 2000 rijaknai hinwi aphuru borok swmai tangwi phunukha, borok sai khna rikha. Kintu maso 2000 maliya, 2 mas, 3 mas, 4 mas gap ni pore 2000. Khe chini borok bo sija jaya ba, birchik bura lekha pora kwrwija sija jaya ba. Hapai kable 2000 no. Yang le 3 mas pore o hapmani si. Borok tamo sa bosoro 2000 khe, o, maso 2000 khe rinai. Khe 3 mas ni bwswk nai 6000 wngna kok. Kintu 3 mas ni pore bwswk ri 2000. Khe ek loge 2000 mamani ba chwng khe khusi. Kintu chwng thwngjagwi tongo o jaga bo. Rega, rega bo, rega ni mojduri bo bari rinai, rang teisa kwbang rinai. Rega ni rang bari nale bad se rega ni, rega se kwrwi kha tabuk. Rega se bondo wng thangkha, rega ni matang. Matang liya bondo thang na bole. Ses. Agi rega o kom se kom 100 din bosoro je BPL ba Antyodaya rok hwnkha khe 150 din wngkhna. Abo hai khai guarantee tongo. Jese khe phano se nwng aswk din bosoro mase ma tangnai. Abo kwrwi kha guarantee biyang thangkha. Kwrwi kha ble. Khe rega ni mojduri bari nale duri thak. Rega no se sokomorwi paikha. Ga o rega ni rang bai kisa misa pocket khoros. Birchuk bura kisa misa kuai chajaknai. Kisa misa nini nok ni mui khwtwng rok tobo rok paijanai. Aboni sujug subida bo kwrwi kha. Chini borok rok tongbai thang tongma rega no chwng asalai tongjago baksa baknwi. O nini Bandhan sujaknai bo rega ni rang mankha hwnkhe sunai rok hinwi samani kwbangma jaga khnao. Tak rega se kwrwi kha hwnkhe biyang ni phainai rang. Kisa le phai tongmani abo phailiya. Obo hai khai chwngno thwngjagwi tongo. Chwng obono mokol ma kiyoknai, chwng obono bujina nangnai si. Tini chwngno borokni bagwi hwnkhe election wngkha khe election kwplai wngnani montri chalainani. BJP wngthu, CPIM wngthu, Congress wngthu, o national party rok wngkha khe kwplai wngnai montri chalainai. Abo simi si. Kintu chini bagwi o election wngkha khe kwplai wngnai chini rokha, chini Tiprasani rokhani bagwi, chini odhikar tubunani bagwi, Chini manthai sokthai tubunani bagwi. O election haino election montri swnamnani, EM swnamnani, MDC swnamnani, MLA swnamnani bagwi ya. Koto o election paiwi bo bwskango kwbangma MLA phainai, kwbangma MDC phainai. Agi bo kwbangma MLA phaikha, kwbangma MDC phaikha. Abo phaino thangnai, gonotontro desh, obo wngwino thangnai. Hai phano chini bagwi 2021 ni slai o election tangwi teibo important kuk wngkha khe 2023 o chini jaga jaga koyekta jaga o chini kwbangma jaga o thansa wngwi chwng kwplai wngkha, koyekta jaga o chwng kwplai wng maliya, koyekta jaga o. O kwplai wng maliya ni bagwi 2023 o chini manthaino, chini sokthaino chwng narwk maliya. Jodi se BJP bo sorkar phailiya, CPIM bo sorkar phailiya, yang khaksa, yang khaksa khe kwcharo wng tongkha hwnkhe chwng Tipra Motha rok je chwngno chini dabi rinai, bono no chwng sorkaro logi rinai hinwi chwng wngwi mankha mo. Hai phano abo wngwi maliya, BJP rok ekok babe borok kwplai wng thangwi borok sorkar swnamkha. Kahaini bagwi chwng o 2026 no thani phuru 28 ta jaga o chwng kwplai wngma jaga o, taklai o chwng 25 ta jaga o kwplai wngwi chwng sorkar teisa achuknai. O 2026 o sorkar achukmani pore o TTADC o 2028 o, 2028 o chini belai kheno nangkukmani chini nirbachon ba election. Tangwi hwnkha khe o nirbachon o je 2023 o chini imang chwng naharmani 2023 o chwng je narwk maliya, o narwk maliya no 2028 o chwng ma narwknai. O 2028 o chwng narwk maliya hwnkha khe aboni 5 bosor pore tei kunu din narwk maliya. Obono last, je last fight, last fight hinwi sai tongmani, o 2028 se asol last fight. Tamoni bagwi hwnkha khe chini bubagra bo phan kwrwi tongkha, bura raja kha, chwng bubagrano mwtaini dorja rio, hai phano bobo borok mwnwi se, borok mwtai jaya. Bobo salsa ya salsa lo swngcharno yakarwi thangnai. Obono thuna swkang rogo muitu mankha hwnkha khe mwktwi thangya. Bubagra o swngchar yakarwi thangkha khe chwng tamo wngnai? Chwngno omo hai khe twi borok tei khoroksa phano phaino. Phaiya wngkha khe chwng tamo wngnai? Belai kheno kirima sincha hai se. Hai phano koyek jona boni bohokni bagwi kwbangma tabukbo chini Tiprasano swkagwi tongo. Dormono twi swkago, "Ei nwng Christian, ei nwng Hindu." Abo hai khe swkagwi tongo chwngno. Jati twi chwngno swkago, "Ei nwng Jamatia, ei nwng Riyang, ei nwng Uchoi, ei nwng Debbarma." Kintu chwng jotono laikha hwnkhe, tabuk je ang kok sai tongmani, Debbarma kok sai tongo, Kokborok. Kintu o jaga Riyang tongnai bo bujio, Jamatia tongnai bo bujio. Tangwi bujiba, tang khe chini yarwng thansa ni bagwi se bujio. Cheng phuru le chwng thansa bai se chengo. O bwchwlwi kaijakma hai, kolsa bai se kaijago. Jokhon bwchwlwi kolsa kaijakmano, buphang phangsa achaiwi bedek bupra wngwi bwthai thailaio. O chwng jotono bedek bupra se. Chini yarwng, chini bwchwlwi le thansa se. Haini bagwi chini kokbo milio, chwng bo bujilaio. Haini bagwi o title bai Sujoy Uchoi, Sujoy Jamatia, Sujoy Debbarma, jesa phano wng tongtho, o uklungni bumungno, uklungni title no aswk chwng abono twi khaklai tongyawi chwng thansa mangnai, Sujoy Tiprasa mangnai. Chini da Doniraj, da Doniraj Tiprasa mangnai, Jamatia wngyawi. Chini Rajesh bai, Rajesh Tripura wngyawi, Rajesh Tiprasa mangnai. Documents o chwng Tripura, Uchoi, Riyang, Jamatia swi mano, bwkha o le chwng Tiprasa hinwi se bango, bwkha se main. Age phuru borok rok srishti ni age phuru jokhon borok srishti wngkha, aphuru document ja tongma chini. Kagoj lekha, lekha potro to tong. O lekha ongkhorma rok, o kagoj potro rok, oro borok phai se swnamo omo. O jati chwng Debbarma Jamatia swnamma rokbo chwng borok munusu se swnambo. Jephuru mwtai chwngno srishti khai rokha, kunu na chini dormo tongo, na chini jati tongo, chini kunu phano kwrwi. Chwng jotono kaisa tongmani se. Haini bagwi chwng kaisa hinwi ma uansuknai. Boi o chini chwng je divide wngwi tongmani, chwng thansa wngya wng tongmani tang wngya ba. O neta rok, politics khai tongnai rok, politics bai bohok supungna muchungnai rok, odhikar bagwi kok saya, bini bohokni bagwi kok sanai rok, borok se chwngno swkago. Jephuru Jamatia bai Riyangno swkagwi toni mannai, aphuru bini phaida tongo. Jephuru Uchoi bai Debbarmano swkagwi toni mannai, aphuru bini phaida tongo. Jephuru omorok jotono thansa wng thanai, borok aphuru chenwi kiri. Sabo kiri makha je rajya sorkarno chalogwi tongnai rok. je rajya sorkarni bokhorogo achuk tongnairok, chini manthaino chwng sankha hwnkhe soi riya. Tini kwbangma borok proshno khai tongo. ADC o, ADC Tipra Motha tomo khai mankha, tomo khai mankha. Kono khai maya hinwi. Norok rajya sorkar rok jodi se riya wng tongkha khe chwng bahai khe tomo khai mannai. Joto rang rajya sorkarno hoite se phai tongo. Rajya sorkar rang riya wngkha hwnkhe chini ADC o unnoti bo khai maya, kono khlai maya. Chwng bosor bosor budget swnamwi rohoro. Tiprasa elakani bagwi twi nwngjaknai, lama swnamjaknai, school kaham swnamnani bagwi, chakri niyok khainani bagwi chwng ADC o, o bosorni aswk aswk koti rang nango hinwi jephuru rohorkha hwnkhe table o pok pok khe kwlai tongnai kagoj. Soi riya. Sobo soi riya, rajya sorkar o soi riya. Rajya sorkar sobo chalogwi tong, chini Tiprasa da kotor o chalogwi tong na chini non, chini Tiprasa ya, onno jati de chalogwi tong. Chini Tiprasa to chalok maya ble. Toreng bareng chini Tiprasa tabuk mwsalai tongnai rok. Nukha da Porito song, da Porito song ek somoyo chini Tiprasa ni bagwi kok sai tongnai bo se. O swkango hwnkhe o buini dophani phemluk mung bai, bono twidul mung bai, kobor hai khe dorja saka o break dance hoi tongma nukha hai se. Rang chawi. Aswk lachiya. O mwkhra no hai hai khe mwsariwi rang najakma hai. Abo hai khe thwngjagwi tongo borok no. Bikas song no, Bipin song no. Borok tini kwplai, borok to kwplai tong ya no. Haiphano o Bikas song tabuk montri bachai tongmani. Koi bosor chanai, koi din chanai. Tiprasa le he thangya no thangya ble. Chini Tiprasa no mwthangnai le Bubagra simi se mwthangnai. Bubagra ni bade tei kebo mwthangwi maya. Haini bagwi no sana muchungo Bubagra tongsak se chini manthaino narwk laijaknai. Jephuru Bubagra Ishwar bono ai kolok rithung. Bubagra raja wi jori se chini logi kwrwng thangkha. Eba khe o swngcharno yakar thangkha khe belai kirima sincha hai se. Chini bwsa chwngbo bura wngwi thwi thangano. Chini bwsa, chini busugo chwng tomo ri kwlang thangnai. Tini o ADC no chwng kisa misa rang maya phano o ADC je jaga, ADC jaga rok kham tongmani bo onek obodan tongo chini ancholik party khai phainai rok. Kwbangma borok sacrifice khaimani guri se chwng o ADC, ADC ni bo salai tongkhu. Phatani borok rok chini o ADC ni 1 inchi bo jaga nai maya wngwi tongo tangwi. Kintu borok system khai khai, system khai khai o jaga no segwi tongo. Jotonbari, Jotonbari soboni jaga ba? Joton Ruajani jaga ya de, Tripura ni jaga no wngkha ble. Kebo Tripura nok tangjak tong o jaga o. Kebo Tripura rokni wngkha de tong, dukan de tong o jaga o. Dukan sobori tongbai. Made mari dukan. Nutun Bazar soboni agi phuru o je hospital kwcham, abo Uchoi rokni jaga. Agi Bru Reang rokni jaga. Kwbangma chini oko kahani bo khnakha, kwbangma chini Reang Bru rokno o jaga sikrijago. তোমরা তো এখানে আয়া দোকানও দিতে পারতো না, এখানে আইলে তোমাদের অনেক প্রবলেম হবে, আমাদেরকে এটা বেচিয়ে লো জায়গাটা। Rang kisa kisa bo pai narwk bai, take bo building kuchuk kuchuk. Nutun Bazar naidi dukan bwswk building, dui tala building kuchuk tangwi. Chini Korbuk sub division no se omo hai development ni yaku Nutun Bazar o khlailai tongo borok. Jotonbari khlailai tongo. Abo chini mokol bai nugwi tongya de. Nugwi tongkhna ble. Lampra Bazar, chini parani bazar, Lampra Bazar. Ani slai okra, tomo tong, thangwi naidi. Buphang buphang simi kotorma nuknai. Dukan pura kwcham mamang. Tomo tongkha, kuno unnoti kwrwi. Hwnkha hwnkhe chini elaka o thangwi unnoti wngya. Chini je ADC elakani school o thangwi nadi. Tabuk le chini Tipra Motha sorkar phai tei kisi chale. O renovation khaika, kisa repairing tipairing khai tei kisa le naithoka. Agi phuru nukha CPIM ni time o dorja janla kwrwi school. ADC elaka o pung rok thuwi, pung khi mamang kwbangma babuni school o ma thangkha waisa. Punnaha, Punnaha Uchoi JB school Rangasora o. Babu aphuru master wng tongmani ah jaga. Thangmani se, ang to Depasara English medium porimani ba, English medium o teisa school, standard school. Babuni logi thangma se. O nokha bai ha bai khe ekdom parthokko nukha. Pungkhi je khijak mamang. Master thangwi school chengna swkang pungkhi je ma phargrao. Obo hai chini para, chini elaka, ADC elakani school rok. Hwnkha khe chwngno bwswk thwngjak sinai. Chwng bwswk sojjo khai sinai si. Sojjo bwswk khai sinai. Norok sojjo khaimani de teibo. Tai 10 bosor sojjo de khaiman. Tai 15 bosor sojjo de khaiman. Maya hwnkha khe o 2026 no chwng ma phunuknai. Bwskang 2028 no chwng ma phunuknai hai se. Chwng aswk bosor bosor thwngjagwi tongmani protisod chwng o ADC election no ma phunuknai. Tipra Mothano kwplai khlaiwi, Bubagrano kwplai khlaiwi. O jaga Ang kwplai wngano, 5 bosor MDC wngano, ani pore tei khoroksa phaiano. Kintu o MDC, EM, MLA chama bai chini Tiprasa rok khang ya. Haphai kwplai wngna nango, tamoni bai kwplai wngna nango himani wngkha khe sorkar jephuru chwng sorkar chai bai wngkha khe chini yago khomota kwrwi thangnai. Haini bagwi chwng sorkaro phaina nango, khomota tubunani nango. Gonotontro desh, o jaga agini hai khe seng tikhlaiwi, bonuk tikhlai koklaiwi, tanglaiwi, jaga segwi nalai maya, bwthalai nalai maya. Oro wngkha khe chini weapons, chini ostro wngkha khe sudu vote simi si. Jotono kaisa, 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 18 bosorni upor wngkhe jotono kaisa, kaisa rijago. Nwng chwla bo kaisa, bwrwi wngbo kaisa, 18 bosor kadrop youth wngbo kaisa no manai vote, montri ni bo kaisa no vote, EM ni bo kaisa no vote, MLA ni bo kaisa no vote. Jotono kaisa kaisa odhikar rijakmani. O vote no tabuk election phaikha BJP rok phainai. Chwng ancholic party khainai rok le rang kwrwi ja, chwng le gorib. Tiprasa ni party chwng. Chwng Tiprasa rok jotono gorib. O Tipra Motha hwnkha khe Tipra Motha Tiprasa rokni party. Haini bagwi o Tipra Motha bo gorib ja. Chini rang kwrwi. Tini phaikha norokno cha nwng drop phano se rang ri maya. Kintu BJP rok phainai. Chuwak nwng rinani chesta khainai. Chuwak bai nono painai. O nini mulloban vote no chuwak bai painai. Rang 500 rinai. Nono chakri riwani hini sanai. Obo hai khaiwi BJP o vote rido. Ni borok nono sai kwlangnai. Abo bai ta phemlok jakdi. Bosor bosor chwngno thwngjak. Borom gwnang tini je age BJP bodol tongnai rok tini nini nono chajagwi tei bubagrani thansani marino chajagwi tini nono nini yak romwi borok Tipra Mothani bana rom phaikha. Nwngle borokno tamo kok kwcharwi tei tamo kok rok sawi lamsokha tini? Puilano ang je BJP, puilano ang je BJP no chajak yangwi BJP yakarwi phainai o Boidobarini Jotonbari bisini wngwi 24 poribarni 47 voters borokno ang lamsogo. Kebo kebo poribarni dui voters, tin voters khai phaikha. Ang borokno puilano lamsogo. Hinkhe o jagao kunu kebono ano hamjagwi ba o prathana hamjagwi aboni bagwi ya. Jotono chwng bubagrano hamjago. Bubagrano hamjagwi se phaio. Bubagrani bisingtwi chini Tiprasa yok sama da mano hinwi uansuk lai se. Ang nije bo first ni simi yapri seo, borok je phainai bo bubagrano bisas khai se chwng jotono phaio. Haini bagwi tabukbo para para amchai amchai o already khobor manwi tongo. BJP yakarwi Congress, CPM, Congress to kwrwi no, CPM bo kwrwi no. Je kisa misa tongmani bo borok yakarwi phainani bagwi tabuk kok rohorlai tongo. Khe even IPFT, IPFT yakarwi bo Tipra Motha phainani bagwi borok kwbangma ano kok sahorwi tongo. Tamni bagwi IPFT yakarwi phaina muchung hwnmani hwnkha khe IPFT chini Tiprasani kok tisanai hinwi samani, kintu Bidhan Sabha tabuk jora kunu kok tisaya. Abono borok chajak liya. Ek somoyo IPFT no chwng jotono chajak kha. Hai phano sorkar achuk bai mani pore o, borok jut sorkar mani pore o, borok tamo sa? O CPIM ni bagwi se Tipraland ma sano. Hwnkhe tabuk CPIM kwrwi kha hwnkha khe borok Greater Tipra, oh, sorry, Tipraland nangliya. Abo hai kok sawi tong borok. Kabo chwng Bidhan Sabha o khud o kok samani khna kha. Haini bagwi chwng nijebo tabuk hwnkha khe IPFT no chajak liya. Party songwi kwlangnai rok le kaham no, chengphuru le kaham kheno chengjago. Kintu tabukni IPFT ni leadership rok kebo phano chaya. Kebo phano twidul manwi kwrwi. O Tipraland ni kebo phano ideology kwrwi kha. Khe borno yakarwi phainai bo tongo kwbangma. Tang kha khe tabukni jugo o je bortomano chwngno phiyok manwi wngkha khe khoroksano bo wngkha khe chini bubagra. Khe bubagra naharwino chwng joto himlainai. Thansani mario chwng jotono amotwi anaros o chini o chwng vote riwi chini phan no chwng phunuknai, chini manthaino chwng tubunai. Kaisa haino hai 2021 o chwng bwswk 18 ta seat bai kwplai wngkha, aboni le kwbang seat tubuwi chwng 2026 o kaisa sorkar o achuk phinai, aboni le kwbang wngwi. Khe 2028 o jesa khe phano chini lokhon, chini Tiprasani Chief Minister swnamnani, abono chini lokhon. Abo lokhonno nasigwino tabuk joto Tiprasarok kha sikha, bachakha, sichajak, thansa wngwi chwng pal khe kwplai wngnai. Hambai. Bubagra ke! Hinkhe borok gwnang tei kaisa tabuk belai kheno social media awai wngwi tongo. Nini amchai nino, nini bisi nino, nini community hinwi IPFT bodolo thangkha rok hinwi tabuk belai khe social media awai wngwi tongmani. Omono twi le nwng tamo kok kwcharnai? Tei nini tamo kok phirokmung tongnai? Ang o kokno kwcharo je media no ang sanai, borok hai, o bai jatini rajniti chwng thwngnai jariya. Tini o jaga joining khainai, Jamatia bo tongo, Tripura bo tongwi mano. Kintu kuno din ang nono request khainai, kuno din news o Jamatia rok phaikha, Tripura rok join khai phaikha, abo hai ta sidi. BJP no chajak yangwi yakarwi phaikha hwnkhe abo kokno sadi. Borok khe tamo tini uchoini bisingo Tipra Motha no chwng 99% jotono Tipra Motha mangsi. Abo ang clear khe sao. Yo khoroksa khoroknwi BJP bo tongmano, CPM bo tongmano, Congress bo tongmano. Ga abono se nwng Uchoi ani amchaini Uchoi rok phaikha. Ni phunuk kha mane tamo o Uchoi candidate ni bagwi. Mane Uchoi rok chajakliya wngwi thangkha. Thangwi guriwi naidi, chini Depasar elka o. Door to door guriwi naidi, Tipra Motha koijona tong. O je news channel khai tongnai rokno bo ang nono thangdi. O jaga kaisa khoroksa khoroknwi bachawi Uchoi rok jotono thangkha hwnkha hwnkhe borok Uchoi no represent khaiya hai se. O jaga o rajniti o kunu jatini bumung ullekh khaiwi je rajniti thwngmani, abono ang selengo, abono ang ninda khlaio. Kunu din norok jotto media rokno ang request khainai, o join khaima jaga o, join khaikha aswk poribar ni aswk voter join khaikha. Abo party no yakarwi phaikha, aswk swikha hwnkhe no chanai, o jaga o Jamatia rok phaikha, Riyang rok phaikha, Tripura rok phaikha, omo hwnkha khe nwng tomo ba jati no khagwi tongmani kwlaio, jati bedebat khaimani kwlaio, obo hai rajniti kunu ta thwngdi. And obo hai rajniti thwng tongnai rok, tini chwng IPFT no ekdino jatini bagwi samung tangnai party hinwi je chwng songsai rohormani, o IPFT party se tabuk omo hai khai jati khangnani rajniti thwngwi tongkha khe chwng IPFT no kunu din logi riya. Kebo logi riya tai. O jaga IPFT kunu din kwplai wngya. IPFT hwnkha khe tabuk BJP ni B team. Kwchar majar tei, kwchar majar tei chini Tipra Motha no gusuna dawi tomo tomo sawi ulta pulta sawi Tiprasa rok no ore pore khaiwi vote swkak twlangwi kwchar majar tei BJP no lairi rohorni. Omo se borokni IPFT kunu kwplai wngmaya. Borok BJP no lairi nani bagwi samung tangwi tongo. Haiphano borok je uansukmani abo kunu kwplai wngya. Kunu din borokni je uansukmani abo wngya hai se. Je chini bubagrani twidulmung bai, abo se soi soi twidulmung. Je bubagra samani abo se soi soi kok, je bubagra samung khai tongmani abo se soi samung. Bubagra se chwng joto logi rwlainai. Hambai.